Cɛ ciek wee cɔt amar cɔt cuɔp kɔl a ji̱n dee ka kur baŋ. Lo̱k yɛn puɔr yɛn dee muɔɔr kɛɛl. Kɛ lili thiaŋ a waŋ wal. Cɛ cɛ ji̱t ji̱t kuacɛ. Ci ŋɔl dee miɛ kɛ liɛl mi pɛr mi ci gör. Kɛ liɛl mi pɛr mi ca cam a kuën kuën diaal. Thaw mi lɛr ciek ci dhɔl ci. Ayayaya. Bɛ nɛn nɛn kuecä. Nɛn kuecä nɛn kuecä nɛn kuecä. Nɛn. Aiwa. Guic yɛrɛ. Aiwa. Ɛn tɛ bä kɛl bä ka̱n bä kɛ kul put. Bä kɛ bol gat tëëkɛ dhɔl ti ci rut yɛ lɔ̱ŋ moc ga ga ŋu ga ga ga. Aiwa ni mɛ kɔc ɛ kɔc. Buɔ̱m buɔ̱m kiɛn kɛn ba pɛl ni cu te ci cuath ni ba kɛ lɛl. Aiwa. Ya ti tin ci rum gɔw. They are good. They are good. Okay. Jɛn jiath ɛn mɛ. Ji̱n ŋa? Okay. Ma ji̱ ca mi moc kɛ guɔ̱n ma garama. Ma guɔ̱mɔ cɛ lɔn wun ma garama. Guɔ̱mɔ cɛ lɔn wun thil mi dee ji̱ kiɛn kɛl ji̱ cɛ bi näk dee luny ji̱n jɔk. Kuec. Ɛ kä thil kuec bi ji̱ kuec diaal di kɛ cak a put di. Ɛ ɣöö cak a put ɛn tɛ laŋ ni ɣöö ji̱ cɛ moc kɛ buɔ̱t. Jɛn nɔmɔ dee la̱r mi kä mi ci nhɔk. Ɛ kɛn ku thaarɛ. Yɛ ka gɔt dee ran cam thin kuacä ka. Jɛn dee la̱r ɣöö ɛ tɛ ca puɔt ni kɛ baaŋ. Bi ji̱n bi kɔn thiapä bi kulɛ kɔn ŋa̱c ɣöö jɛn kɔcɛ walɛ cɛ kɔc kɛ ɣöö yɔm mi wi̱i̱ naŋ ni ɛ baŋ dee yɔw run waŋ cɛ bi buɔ̱nydä. Bɛ wä thäri ji̱ baŋ. Ɛn te kɔn mi puɔ̱t kɛ kɛn ti kɔc kɔc ti ɣöö tëë dhɔl i̱ ru ji̱ la bi ni kɛ run waŋ ɛlɔ̱ŋ. Ɛ kɛn jiök ni wä gua̱a̱ndan ŋäc kɔn. Okay, kä ci kɔn thuɔ̱k. A yaŋ kɔn. Kuec. Ay, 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 ay. Kuec ti la lɛr kɛ na. Ni mi guɛc jɛ ɣöö tɛ dɛn. Dɛn ni lɛ. Kui̱c mi thuk kɛ lɛ. Aiwa. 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 Kui̱c riɛn. Ka miak wä gal ri ci dee wä ga. Aiwa, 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 lɛr ci. Aiwa, aiwa, nɔmɔ kɔcɛ. Kɔcɛ nɔmɔ. Ami agua. Ma, ma. Kä kua pil ma ci kɛn bi buɔ̱ny ma, ma can kɛ lɛ duth kɛ ma yɔ ma bi kɔn lɛ ben ma kɛ run nɔŋ ma garɛ ma. Kä jɛn ɛn ci riɛn mi guala. Aiwa, kä jɛn kɛn cok kɛn. Kɔcɛ ma puɔ̱ny mi guala. Bak. Cɛ ciek wee cɔt amar cɔt cuɔp kɔl a ji̱n dee ka kur baŋ. Lo̱k yɛn puɔr yɛn dee muɔɔr kɛɛl. Kɛ lili thiaŋ a waŋ wal. Cɛ cɛ ji̱t ji̱t kuacɛ. Ci ŋɔl dee miɛ kɛ liɛl mi pɛr mi ci gör. Kɛ liɛl mi pɛr mi ca cam a kuën kuën diaal. Thaw mi lɛr ciek ci dhɔl ci. Ayayaya. Bɛ nɛn nɛn kuecä. Nɛn kuecä nɛn kuecä nɛn kuecä. Nɛn. Aiwa. Guic yɛrɛ. Aiwa. Ɛn tɛ bä kɛl bä ka̱n bä kɛ kul put. Bä kɛ bol gat tëëkɛ dhɔl ti ci rut yɛ lɔ̱ŋ moc ga ga ŋu ga ga ga. Aiwa ni mɛ kɔc ɛ kɔc. Buɔ̱m buɔ̱m kiɛn kɛn ba pɛl ni cu te ci cuath ni ba kɛ lɛl. Aiwa. Ya ti tin ci rum gɔw. They are good. They are good. Okay. Jɛn jiath ɛn mɛ. Ji̱n ŋa? Ɛn kui̱ in jiath ɛmɛ. Jiath ɛmɛ cɔalɛ gar, jɛn te dɔw ɛmɛ. So, ɛ kɔn Nuɛri tëëkɛ jɛn ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti kui̱c kɔn kɛ ti dee kɔn luäk cieŋ Nuɛri. Ɛ cieŋ jiɛl ni dɔr. Okay. Ɛ jiath kɛl mi gɔaa cɔalɛ gar. Ɛn kanɛ mi cam but ca la̱r ɛ dämaar kɛl. Ma mini benɛ. Min ni yɛ lat ɛ gɔaa ɛ ŋu la cam kɛ dee. So gɔaa, gar mi ciek. La cam kɛ jɛn. La kurɛ. Mëë ciek bɛ kuɔr ba cam inɛ yɛn. Ɛ kä tɛ cɛ tuɔk tuɔk. Tɛ ŋuɔ̱t kɛn ciek. Ɛ ji̱ gi̱i̱di tɛ tëëdi. Ɛ la ji̱ gi̱i̱di. So ci lɔ tɛth kɛ ma cäŋ. Tɛ ca bi nyuɔth diaal diaal gaar tɛ jɛn te ŋäc jɛn bä te kuacä. Jɛn te kɛn te kɔn tɔnɛ. Kuecä. So ɛn kuacä kuec ca lɔ nyuɔth gaar. Gaar mɛ dan la wa dual guɔ̱r kɛ jɛ mi guɔ̱r thar nyɔt ni. Wa lɔ guɔ̱r a ŋɔc. Baŋ. Baŋ. Thilɛ kui̱. Jɛn a gɛy na. Cieŋ bi kɔn a gɛy. Go̱o̱rɛ jɛ dee wä kɔn nɔn dee guɔ̱r go̱o̱r dee thar mi nyɔt kɛ jɛ mi bɛr. Ɛn jɛn tar. Okay, ci lɔcda tɛth. A jɛ a jiath kɛl nɔmɔ. Ban ŋa̱thɛ jɛ. Kuecnikä ti cä tɔ̱ guɔ̱ɔ̱rdan. Kuecnikä ti cä tɔ̱ guɔ̱ɔ̱r mɔ. Ram mi wä kɛ wɛt. Imagine. Dee gɔɔydɛ kula ɣöö gua̱a̱dɛ kɛn i̱ ŋa̱c ko̱mi wi̱i̱ kɛ wɛt. A jiɛn la riɛk ɔ kɛ yɔk run waŋ bä kul ben yɔ bä kɛ bi go̱r yɔk run waŋ. So dee jiɔ̱ŋ ji̱ ɣöö to pek kɛ ɣöö wa̱a̱ kɛ ji̱ kɛ bikɛ thil ko̱ ji̱n ti thi̱n ɔnɔ. Kɛn gua̱n kamera kä. Mi wee thil. I'm telling you the truth. Wee thil ji̱n yɛn da̱r ɔ ben yɛ thiec. Cakɛ bi wɛt. Gat dee gɔ̱a̱n mi cikɛ gɔw gak ŋuan kä. Wow. Gal jɛn guɔ̱c cä kɛ tɔ̱w thi̱n pan. Ɛn tɛ mi tëë gat kɛl mi cikɛ ka̱n bɛ kulɛ ŋa̱c kɛ kɛn dhɔl da̱r rɛw tëë pan. Okay. Wa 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 wa. Okay. Aya aya. Wow wow wow. Tëë mi ci buɔ̱ny nyɔk thi̱n. Okay. Okay. Aya aya. Yɛ kɔmɛt kɛl, ha? Yɛ kɔmɛt kɛl. Nɛmɛ ɛ jɛn kuec ci dɔw di nɛn. Nɛnɛ kɛl ɛmɛ la rɛydɛ tëëkɛ rɛydɛ cuɔp kɛ cir mi diɔ̱k wala ŋuan. Ŋuan. Rɛydɛ ŋuan nɛmɛ. Cum cuɔm kɛn inɛn bɛ cam. Bamba klat. Kä dee ɣal. Aywa, thar jak, thar jak. Ay ay ay, nɛn. Ɛ thar jak nɔ. Thar jak mi ci nɛn ɛn gui̱cɛ. Lo gui̱cɛ lät ci cɛ buɔ̱ny na. Mi dee buɔ̱ny run. Ɛ nɛ bɛ buɔ̱ny yɔ ya bɛ buɔ̱ny yɔ run. Nɛ bɛ buɔ̱ny yɔ run. Jɛn tuɔk nɔmɔ kɛn kueni tɛ. No, thank you. Ci lɔc na tɛth. So ram ma bi lɔ lɛl nyɔk. Jɛn ji̱n gua̱n kamra kä ba thiec ni jɔ. Bɛ tëë di dak area. Jɛn bɛ.